Bökkem neet bie mich vandaag. Ich höb gein... Dich maags ins einigszins euver miene rök aaje. Jao. Ich höb ein... Doe höbs ze graod weer van eine bökkem. Jao. Ich höb de bökkem gevraete. Ich höb eine gebroke röggewervel, jóng. Ich luuster altied te good nao miene maan. Dae zaet mit nuujjaor, zaet 'r: "Maak ins eine gooje roetsj." Nou, det höb ich gedaon in de douche. Höb ich eine gooje roetsj gemaak. En doe höb ich miene rök gebroke. Det is serieus. Mer ich bön blie det ich dich weer zeen. Jao, ich kin neet zo lang blieve, ich kin neet zo lang blieve staon, mer ich kóm mich toch amusere. En miene bökkem, jao, det ging neet mit de rollator d'rbie, det waor te lestig. Mer jao, de graod kins se waal nog gebroeke, hè, veur de rök. Daorum, daorum. Det versterk de wervel, hè. Die graote, det versterk de wervel. Ich höb dich 't veurig jaor gemis. Jao, ich wou waal heen. Nae. Nae, woe. Ich höb allein mer aw filmkes gezeen.